Nov yog ib zaj dab neeg hais txog ntawm Nkauj Ntxawm thiab tus hma dub, los peb mus mloog ua ke seb nws yuav zoo li cas thiab nws yuav xaus li cas. Ua tau ib co ncuav thiab ib co qhob noom, ces Nkauj Ntxawm niam txawm hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm, ntshe koj yuav tsum tau nqa ib co qhob noom no ntawm no thiab cov ncuav no mus rau wb tus niam tais noj, niam tais laus laus lawm nws tuaj tsis tau, ces koj yuav tau nqa cov qhob noom thiab cov ncuav no mus rau niam tais noj. Yog li ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li tau hais rau Nkauj Ntxawm niam hais tias, Ua li os niam, kuv mam li nqa cov qhob noom ntawm no mus rau niam tais noj. Ces Nkauj Ntxawm niam thiaj li tau npaj tau ib lub tawb thiab muab cov ncuav thiab cov qhob noom ntim rau hauv. Ces hnub ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li tau sawv kev mus lawm, ua ntej yuav sawv kev mus, Nkauj Ntxawm niam tau hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Me Nkauj Ntxawm, yog koj mus no, koj yuav tsum mus hla lub hav zoov no thiaj li yuav mus txog niam tais. Thaum uas koj mus txog tom hav zoov, koj tsis txhob qw thiab txhob hu nkauj, txhob hais lus nrov li. Txawm muaj neeg los hais lus rau koj, nug koj hais tias koj mus qhov twg los koj txhob hais lus rau lawv thiab koj txhob teb li. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau hais tias, Ua li os niam, kuv mam ua li koj hais. Kuv mus no kuv mam li tsis hu nkauj thiab kuv mam li tsis qw. Yog li ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li tau nqa lub tawb ncuav thiab cov qhob noom tawm ntawm lub tsev mus lawm. Ces thaum uas Nkauj Ntxawm mus txog rau tom hav zoov, thaum mus txog rau tod lawm me kab me noog los kuj quaj ntsuag qees thiab. Nkauj Ntxawm thiaj li xav hais tias tej zaum nws niam lam hais li ntawd xwb tsis muaj dab tsi. Yog li ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li tau tsa suab hu cov nas thiab cov noog hais tias, Cov me phooj ywg, ua li cas nej yuav lom zem ua luaj li? Ces thaum uas nws tuaj txog rau tom hav zoov, nws hnov qab nws niam cov lus hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob qw thiab nws tsis txhob hu nkauj no, ces nws tau hnov qab lawm, nws thiaj li tau hu cov nas cov noog thiab ke tuaj ke hu nkauj. Ces yog li ntawd tus hma dub nyob rau tom lub hav zoov nws thiaj li hnov hais tias ua li cas muaj ib lub suab pheej qw qw thiab pheej hu hu nkauj, ces nws thiaj li maj mam nyas los xauj. Ua li cas nws los txog nws pom ua li cas muaj ib tug me nyuam ntxhais nqa lub tawb thiab nws ib leeg xwb, ua li cas nws pheej hu nkauj thiab taug kev tuaj, es yog nws yuav tuaj mus dab tsi? Ces thaum no tus hma dub thiaj li tau xav lawm hais tias, zaum no ces kuv yuav tau ib pluag qab noj lawm ntag lauj. No ces nws thiaj li maj mam lawv Nkauj Ntxawm qab. Tab sis Nkauj Ntxawm ua ntej ua li cas zoo li pheej muaj leej twg lawv nws qab, soj nws qab, ces nws thiaj li rov tau rov qab tig los saib nram qab ua li cas kuj tsis pom leej twg thiab. Ces nws thiaj li xav hais tias tej zaum nws ua sab ntsej xwb tsis muaj dab tsi. Yog li ntawd nws thiaj li tau rov qab taug kev mus lawm. Ces tom qab ntawd tus hma dub no pheej nyas Nkauj Ntxawm qab, pheej soj Nkauj Ntxawm seb Nkauj Ntxawm yuav mus rau qhov twg. Ces Nkauj Ntxawm kuj tsis quav ntsej thiab Nkauj Ntxawm ke mus ke hu nkauj. Ces mus thiab mus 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 ua li cas Nkauj Ntxawm pom ib co paj ces nws txawm xav hais tias, cia kuv de cov paj ntawm no nqa mus rau kuv tus niam tais ntshe nws yuav zoo siab heev. Yog li ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li tau mus de cov paj. Ces thaum uas tus hma dub no pom Nkauj Ntxawm mus de cov paj, ces nws thiaj li xav tau ib lub tswv yim lawm hais tias, cia nws yees siv hnav khaub ncaws ua ib tug thaub laus es mus noog Nkauj Ntxawm thiab nrog Nkauj Ntxawm tham tso, nws mam li muab Nkauj Ntxawm tom noj. Yog li ntawd nws thiaj li tau yees siv hnav khaub ncaws thiab ua ib tug thaub laus. Tom qab ntawd thaum Nkauj Ntxawm de paj tag lawm nws thiaj li mus tav kiag Nkauj Ntxawm kev, thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, nyob zoo os tus me ntxhais, ua li cas koj ib leeg xwb es koj ho tuaj txog rau tom hav zoov no? Yog koj yuav tuaj mus dab tsi thiab koj yuav mus qhov twg koj puas kam qhia rau kuv thiab es koj ib leeg xwb tsam koj tsis tau luag ces cia kuv ua koj luag yom. Nws txawm hais li ntawd rau Nkauj Ntxawm ces Nkauj Ntxawm txawm teb rau nws hais tias, tus yawm txiv, twb yog hais tias no kuv niam ua tau ib co qhob noom thiab ib co ncuav kom kuv nqa tuaj mus rau kuv tus niam tais noj no es kuv thiaj li tau tuaj hla lub hav zoov ntawm no nqa mus rau kuv tus niam tais noj. Yog li ntawd tus hma dub no thiaj li nug hais tias, yog li ntawd koj tus niam tais nws nyob rau qhov twg? Tus Nkauj Ntxawm no thiaj li hais tias, kuv tus niam tais nws nyob tsis deb ntawm no thiab, twb yuav txog rau ntawm nws lub tsev lawm os. Yog li ntawd tus hma dub thiaj li xav tau ib lub tswv yim lawm hais tias cia nws mus muab tus niam tais txhom noj ua ntej tso, nws mam li noj Nkauj Ntxawm tom qab. Yog li ntawd tus hma dub thiaj li hais tias, Ua li ntawd koj puas kam kuv ua koj luag nqa cov qhob noom mus rau niam tais noj? Nkauj Ntxawm thiaj li hais tias, Tsis ua li cas os yawm txiv, kuv ib leeg xwb kuv yeej mus tau kawg, koj txhob txhawj, kuv mus ib leeg xwb tau lawm os. Yog li ntawd tus hma dub no nws thiaj li hais tias, Ua li ntawd koj mus ces ua zoo saib nawb. Tiam sis qhov tseeb tiag tus hma dub no nws twb nyiag kev ua Nkauj Ntxawm ntej lawm, nws twb xub mus txog rau tom Nkauj Ntxawm niam tais lub tsev ua ntej. Thaum uas nws mus txog rau tom Nkauj Ntxawm niam tais lub tsev, ces nws txawm mus khob qhov rooj, ces Nkauj Ntxawm niam tais hais tias, Yog leej twg os? Ces hma dub no thiaj li hais tias, Kuv yog koj tus me Nkauj Ntxawm es nqa qhob noom tuaj rau koj noj. Yog li ntawd tus niam tais no tsis paub, nws xav hais tias tej zaum ntshe yog nws tus me Nkauj Ntxawm nqa qhob noom tuaj rau nws noj thiab yog nqa ncuav tuaj rau nws noj ntag. Ces nws thiaj li tau qhib qhov rooj. Thaum uas nws qhib kiag lub qhov rooj, ua li cas tsis yog nws tus ntxhais Nkauj Ntxawm ho yog niag hma dub. Ces niag hma dub thiaj li tau cuam ya los muab nws mos thiab muab nws tom noj lawm. Ces tom qab uas tus hma dub no muab Nkauj Ntxawm niam tais tom noj tag, ces nws thiaj li tau mus pw rau saum tus niam tais lub txaj, txhawm rau qhov hais tias kom Nkauj Ntxawm tuaj es nws yeem siv ua Nkauj Ntxawm niam tais. Tom qab ntawd ces nws mam li muab Nkauj Ntxawm txhom noj thiab nws thiaj li yuav tau noj ob leeg no. Ces nws muab Nkauj Ntxawm niam tais txhom noj tag ces nws thiaj li hnav Nkauj Ntxawm niam tais cev khaub ncaws mus pw rau saum Nkauj Ntxawm niam tais lub txaj lawm, nws yeem siv ua Nkauj Ntxawm niam tais nyob tos Nkauj Ntxawm ntag. Ces tom qab ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li tuaj txog rau ntawm nws niam tais lub tsev lawm. Ces thaum uas nws tuaj txog nws kuj khob khob qhov rooj, nws hais tias, Niam tais, koj puas nyob tsev lawm os? Yog koj nyob no, qhib qhov rooj rau kuv, kuv niam wb ua tau ib co ncuav thiab ib co qhob noom yuav nqa tuaj rau koj noj niam tais. No ces tus hma dub nws thiaj li tau ua lub suab yau yau, ua lub suab tsis nrov hu rau Nkauj Ntxawm hais tias, Me Nkauj Ntxawm, kuv sab sab li, kuv pw nyob rau saum txaj no es kuv twb sawv tsis tau lawm os. Yog hais tias koj tuaj txog lawm no ces lub qhov rooj nws twb tsis xauv, es koj cia li qhib nkag los hauv no xwb os me Nkauj Ntxawm. No ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau qhib kiag lub qhov rooj nkag los rau hauv tsev. Ces thaum uas nws los txog ua li cas nws pom nws tus niam tais pw rau tom txaj xwb, sab sab sawv tsis taus li. Ces nws thiaj li los rau tom txaj, nws hais tias, Niam tais, puas yog hais tias koj tsis xis neej es koj thiaj li pw rau saum txaj xwb koj thiaj li tsis sawv? Yog li ntawd tus hma dub thiaj li hais tias, Yog kawg os me ntxhais, kuv sab sab thiab kuv tau mob lawm es kuv sawv tsis taus kuv thiaj li pw rau saum txaj no xwb. Yog hais tias koj tuaj txog lawm no, nqa koj cov ncuav thiab koj cov qhob noom los rau niam tais noj. Ces yog li ntawd tus me ntxhais Nkauj Ntxawm thiaj li txav los ze ze. Thaum uas nws los txog ces nws thiaj li noog rau nws tus niam tais hais tias, Niam tais, ua li cas zoo li koj txawv txawv, ua li cas koj lub qhov muag ho loj loj? Ces niam tais teb rau nws hais tias, Lub qhov muag loj loj thiaj li pom kev zoo os me Nkauj Ntxawm. Ces Nkauj Ntxawm txawm rov qab noog ntxiv hais tias, Niam tais, ua li cas koj cov pob ntseg ho ntev ntev? Ces nws kuj rov qab hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Cov pob ntseg ntev ntev thiaj li hnov lus zoo os me Nkauj Ntxawm. Ces Nkauj Ntxawm kuj rov qab noog ntxiv hais tias, Niam tais, ua li cas koj cov rau tes rau taw ho ntev ntev thiab? Ces niam tais hais tias, Twb yog hais tias kuv nkees nkees thiab kuv sab sab es kuv tsis khoom txiav xwb os Nkauj Ntxawm. Ces Nkauj Ntxawm kuj noog ntxiv hais tias, Niam tais, ua li cas koj cov kaus hniav ho ntev ntev thiab? No ces thaum no tus hma dub nws npau taws lawm ces nws thiaj hais tias, Cov kaus hniav ntev ntev no ces yog cov uas yuav los muab koj tom noj ntag los mas. No ces nws thiaj li sawv tsees los. Thaum uas tus hma dub no nws sawv kiag los nws yuav muab Nkauj Ntxawm tom noj ces Nkauj Ntxawm thiaj li pom hais tias tus hma dub no twb tsis yog nws niam tais, yog niag hma dub pas tab uas ntsib nws tom kev es nrog nws tham xwb. Ces tus hma dub no thiaj li sawv tsees los yuav muab nws txhom tom noj ces ua rau Nkauj Ntxawm Nws tau ntshai heev li, nws ib ce tshee tag, nws tsis pom qab ua li cas. Lub tawb ncuav los nws kuj muab ua nchuav tag, nws tsis pom qab ua li cas li lawm. Ces nws thiaj li tau khiav nkaum, khiav nkaum los khiav tsis dim thiab, ces tus hma dub no thiaj li tau muab Nkauj Ntxawm tom noj lawm thiab. Ces thaum uas tus hma dub no muab Nkauj Ntxawm tom noj tag nrog rau nws tus niam tais tag ces nws noj tas ces nws tsau tsau plab, nws zoo zoo siab ces nws txawm xav hais tias cia nws tsau tsau plab lawm ces cia nws pw so ib pliag ntawm tus niam tais no lub tsev tso, pw saum nkawd lub txaj ib chim tso, rau qhov hais tias nws muab nkawd ob leeg nqos tag nrho tab sis rau hauv nws lub plab lawm ces nws tsau tsau plab thiab ces cia nws so kom nws muaj zog tso nws mam li rov qab mus tom hav zoov no. Ces nws thiaj li tau pw yam tsis nco qab nyob rau saum nkawd lub txaj. Tom qab ntawd ces kuj muaj ib tug yawm txiv, tus yawm txiv no yog tus yawm txiv uas ib txwm tua cov hma dub uas siab phem es noj tib neeg. Ces tom qab ntawd tus yawm txiv no thiaj li tuaj txog rau nraum zoov ua li cas nws pom rau ntawm lub qhov rais ua li cas muaj ib tug hma dub pw tib tug niag plab tsam ntog nyob rau saum txaj. Ces nws txawm xav tau lawm hais tias ntshe yog tus hma dub ntawm no yeej yog nws muab tus niam tais ntawm no nqos rau hauv nws lub plab lawm ntag, nws lub plab thiaj li loj ua luaj li. Ces tus hma dub no nws muab tus niam tais thiab Nkauj Ntxawm nkawd nqos rau hauv plab lawm ces nws pw tsaug zog nris, nws yeej tsis nco qab hnov dab tsi li lawm, rau qhov hais tias nws tsau tsau plab ces nws zoo zoo siab. Ces thaum uas tus yawm txiv no tuaj pom li no ces nws thiaj li tsoo lub qhov rooj nkag los rau hauv tsev. Thaum nws los txog ces nws saib tus hma no lub plab yeej loj tsam rib tiag, ces nws thiaj li tau muab phom los tua tus hma dub no tau tuag lawm, ces nws thiaj li tau rov qab pab Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm niam tais tawm hauv tus hma dub no lub plab los. Ces nkawd thiaj li tau rov qab los nyob ua ke, Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm niam tais thiaj li zoo siab thiaj li sib khawm hais tias, Niam tais, kuv twb xav hais tias ntshe kuv yuav tsis pom koj li lawm no. Niam tais los nws kuj ntshai thiab nws kuj xav hais tias, Kuv tus me Nkauj Ntxawm, ua li cas kuv xav hais tias ntshe kuv yuav tsis pom koj li lawm no, vim hais tias niag hma dub ntawd muab kuv tom noj lawm, kuv xav hais tias ntshe kuv yuav tsis tau pom koj li lawm no. Ces tom qab ntawd Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm niam tais nkawd thiaj li tsis nyob rau ntawm lub tsev no lawm, nkawd thiaj li tau khiav mus nyob rau tom Nkauj Ntxawm nkawd lub zos. Thaum uas nkawd mus ces yog nkawd nrog tus yawm txiv uas tau pab nkawd dim ntawm tus hma dub no lub plab, ces lawv thiaj li tau rov qab mus rau tom zos lawm. Ces thaum uas Nkauj Ntxawm rov qab mus txog tsev, Nkauj Ntxawm rov qab mus txog nws niam, ces nws thiaj li piav tag nrho tej uas nws tau ntsib, tej teeb meem uas nws tau ntsib no rau nws niam mloog, thiab nws thiaj li tau hais rau nws niam hais tias, Niam, twb yog vim hais tias no koj hais rau kuv es kuv tsis mloog, kuv mus es kuv pheej hu hu nkauj thiab kuv pheej qw qw, ces niag hma dub thiaj li los hnov thiab kuv tseem qhia rau tus hma dub hais tias yog kuv tuaj mus saib kuv tus niam tais los no. Ces niag hma dub ntawd nws thiaj li tau yees siv muab niam tais noj thiab nws thiaj li mus nyob rau tom niam tais tsev es yuav muab kuv txhom noj thiab no. Tab sis twb yog zoo hmoov qhov hais tias muaj tus txiv ntxawm no tuaj pab tau niam tais wb rov qab dim los es wb thiaj li pom koj os kuv niam. Ces Nkauj Ntxawm niam kuj tau zoo siab tshaj plaws uas qhov Nkauj Ntxawm thiab nws niam nkawd rov qab los txog tom tsev lawm. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau hais rau Nkauj Ntxawm niam hais tias, Niam, txij no mus kuv yuav mloog koj hais, kuv yuav tsis mus ib leeg rau tom hav zoov lawm os. Ces Nkauj Ntxawm niam thiaj li hais tias, Yeej yog tim kuv thiab os me Nkauj Ntxawm, kuv yuav tsis cia koj ib leeg mus rau tom hav zoov lawm. Txij no mus koj yuav nyob twj ywm hauv tsev lawm xwb, koj txhob mus rau tom hav zoov ib leeg lawm. Ces yog li ntawd Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm niam thiab Nkauj Ntxawm niam tais lawv thiaj li tau nyob kaj siab lug thiab nyob sov siab hlo lawm. Ces zaj dab neeg Nkauj Ntxawm thiab Hma Dub los xaus li no lawm xwb. Vam hais tias yuav ua rau nej lom zem thiab yuav qhia tau qee yam pub rau nej thiab. Ua tsaug uas nej pab los mloog kuv zaj dab neeg ntawm no. Zaj dab neeg ntawm no yog txhais los ntawm Meskas thiab Fab Kis ib zaj dab neeg.